Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y Croeso i mewn i'r gôl efo Arwel Owen, Ifor Owen a fi, Alun Owens, y trio. A mae wedi bod yn wythnos o... Felly, nes i ddeud wythnos diwetha fod bywyd yn rollercoaster yn dilyn Wrecsam, ond oedd wythnos kids fel trip ysgol Sul i Rhyl i gymaru efo'r stratosphere yn Las Vegas o rollercoaster wythnos yma. Dechrau efo trip cyffroes i'r Gogledd Ddwyrain, gêm yn erbyn Middlesbrough, oedd yn ail yn yr adran, a Wrecsam yn cael gêm gyfartal 1-1. Arwel wedi dweud bod o'n ffyddiog o gêm gyfartal Ifor a fi yn llai ffyddiog falle. Ond perfformiad, rhaid fi ddeud, oedd yr awyrgylch yn gret, eto mae'n ffantastig mynd i gemau mewn ceau mawr, sydd 30,000 o bobl, a Wrecsam wedi chwarae'n dda. Kiefer Moore wedi methu cyfle falle i wneud o'n 2 gol i ddim i Wrecsam, ond gêm gyfartal yn ganlyniad da. Be dda ti fel yr gêm yn Arwel? Oedd ti'n iawn, dwi'n meddwl trobwynt oedd cyfle Kiefer Moore yn de, 6 llath allan Pennod, so ti wedi rhoi y forged iddo sgorio, dyna fo. Oedden nhw'n heiddi rhywbeth allan o'r gêm hefyd, nath nhw ddod at ni'r ail hanner ne, nath nhw eilyddio yn eitha gynnar yn do hanner amser, felly oedd nhw'n heiddi pwynt ar y diwedd yn ôl i perfformiad ail hanner nhw, ond oedd o'n bwynt gwych gael ei gartre. A rhaid ni gymryd hini. Da ni'n cael gormod o bwyntiau ar hyn o bryd, bwyntiau sengl, ond da ni yn y grŵp ne yn yr ail dreian o'r tîmau sydd yn brwydro am unau cyrraedd y sefleddau gyflenni osgoi yr treian isa ne, felly clymedd gwych a dim risiomedig gwbl ar ôl Middlesbrough, dweud y gwir. Na, o'n i'n hapus iawn ar y ffordd adre. Ond ti'n iawn ar ôl, oedd o'n teimlo chydig bach fel y gêm Southampton ar dod, lle gafon ni ar y blaen, methu cyfle i fynd 2 gol ar y blaen, ond oedd ti'n teimlo bod nhw'n dod yn ôl, felly hapus i gael gêm gyfartal ar y diwedd. Ifor, beth y deimlad ydy? Ie, dwi'n meddwl bod o'n dangos cynnydd o'r dechrau'r tymor, yn dydy, bod o'r gymharu efo gêm Southampton, fel ti'n dweud, nath ni golli'r gêm, ond o leia, bod ni wedi colli mesur cyfle, Kiefer Moore, nath ni ddal i gael pwynt. Da ni ddim yn colli'n aml, ti sbio ar y stats, 1 mewn 8, dwi'n meddwl, da ni wedi colli'n y gyngrair. Wedyn, da ni wedi setlo reit da do, so mae pwynt yn solid yn well na ni'n disgwyl. Gret, hapus efo'r canlyniad, so ti'n gymryd o cyn kick-off, fel maen nhw'n dweud. A fel ti'n dweud, colli 1 mewn 8 yn y gyngrair, dim ond colli 2 gêm ers i'r ffenestr osglwydd o gau, felly efo'r garfan yma, a'r 2 gêm yna ydy'r gêm ar ôl y toriad rhyngwladol, so falle bod rhywbeth allan ni'n weithio arno fo'n fanna, ond canlyniad da, perfformiad da, a fel ti'n dweud, dwi'n meddwl gen ni lot mwy o reolaeth ac oedd gen ni mewn gêm fel Southampton, a fysa ti'n misio'r cyfle yna ddisgyn i neb arall heblaw yn Kiefer Moore, falle yn y bencampwriaeth i gyd, ond dyna fo. Ac oedd Middlesbrough yn heiddi gêm gyfartal, ond mae gêm gyfartal oedd i cartre yn erbyn y tîm sy'n ail yn y gyngrair yn dda. Felly, dwi'n gwybod amdano chi, ond oeddwn ni'n reit hapus ar ôl y gêm. Doeddwn ni ddim cweit mor hapus pan wnes i weld y tîm oedd wedi cael ei ddewis i chwarae yn erbyn Caerdydd yn rownd yr 16 ola yn Cwpan Carabao ar nos Fawrth. Oedd na 9 newid, os da chi'n cyfri newid safle, a o'n i'n teimlo 2 waith yn hanes y clwb, oedden ni wedi bod yn 8 ola y Cwpan yna, 5 gwaith erioed yn hanes y clwb yn 8 ola
unrhyw prif gwpan yn Lloegr, a da ni rioed wedi bod i'r 4 ola. Felly, oedd yn teimlo falle fod ni'n colli cyfle, ond falle fysa'r tîm yn gallu profi fod yn heimlad ein anghywir. Be oedd ti'n teimlo am y gêm a'r canlyniad i fod? Oedd yn od, oedd y soundbites cyn y gêm, gen Parkinson yn rhyw awgrymu bod o'n dall pwysigrwydd y gêm i'r fans. A wedyn mae'n dewis y tîm odd na fod Thomason yn y cefn, bach yn odd, dod y Cody nôl. A dwi'n gweld, dim ond perfformiad mor wael gyda fo, dwi'n gweld o'n chwarae eto. Oedd just, oedd o'n siomedig iawn, oedd o'n teimlo fel bod nhw wedi aberthu'r gêm. Bach o gyfiawnhad falle ar ôl canlyniad nos Wener, ond na ni ddod eto, ni'n siŵr. Caerdydd wedi chwarae'n dda. O'n i'n stuck ar fys yn llawn cefnogwyr Caerdydd yn cyrraedd yn hwyr. Dyn oedd nhw lot o weiddio gefn y bus wrth nhw wylio ar eu ffôns. Oedden nhw'n hapus iawn o'i perfformio nhw. Mae'n ddiddorol o'r safbwynt Cymru hefyd efo pa mor dda'r Cole wedi chwarae. Ond eto mae hwnna'n fater arall. Yn teimlo fel bod ni wedi taflu'r gêm bron. Dwi'n meddwl, mae'r cyfarfyniad rhwng Dy' Gwener a Dy' Mawrth yn anferth yn dydi, a wedyn be oedd yn mynd drwy ben o, ond dyna ni. Mae nhw drwad a dyn ni ddim. Oedd yn y cyfaliadau cyn y gêm, oedd beth oedd yn dweud, ddim yn gwneud lot o synwyr, achos oedd yn dweud, mae yna rai chwaraewyr wedi chwarae 2 gêm mewn wythnos, mae rhaid ni orffwys nhw, ond ti'n chwarae Thompson a Dobson sydd wedi bod yn chwarae'r gemau i gyd, ond yn chwarae nhw yn y safleoedd anghywir, a wedyn mae rhywun fel Dan Sca sydd wedi chwarae 65 munud mewn 6 wythnos, mae o'n ei orffwys o. Felly o'n i yn teimlo fod o'n un yn chydig bach yn anwybyddu teimladau'r y cefnogwyr, achos nath o ddeud sawl tro, ond dwi'n gwybod pa mor bwysig ydy'r gêm mae'r cefnogwyr, ond oedd y tîm nath o'n dewis ddim yn adlewyrchu hynny. A felly, Craig Bellamy yn gwylio'r gêm, Nathan Broadhead yn dechrau, ond yn dod i ffwrdd hanner amser, Kiefer Moore yn dod ymlaen, a Matty James, Windass gol, ond wedyn Caerdydd yn cael yr ail i gol am ddiffyn gwael. Sut oedd ti'n teimlo yn ystod ac ar ôl y gêm ar ôl? Oedd Caerdydd jyst i weld yn gyflymach ac yn well ar y bêl ac yn pwyso'r dechrau bare fel tîm efo ddim wedi golli rili. Oedd nhw'n llawn heddi ennill, oedd ddim agos at fel gystadleuol rili, nath nhw ddod nôl bron yn syth yn do. O'n eitha siomedig efo Windass nos Fawrth, analog nhw'n i ddod at nos Wener y munud, nos Fawrth. A o'n i jyst ddim yn gweld ni'n di creu lot o gwbl ar ôl wneud yr eilyddion, o'n i'n rili siomedig rili efo'r ffordd wrth ni ymladd i ddod nôl i'r gêm ar ddiwedd y gêm. A pob clod i Caerdydd, dwi'n meddwl bod nhw unigolion da iawn yn y tîm ne. Maen nhw'n chwaraewyr ifanc, galluog, oedden nhw'n dda iawn ar y bêl. Nath nhw chwalu ni'n hanner gyntaf do. O'n i'n methu cael y bêl allan o'n hanner yn hynny, yna cadw'r bêl y gwbl, felly yn amlwg mae gennym ni anafiadau. Dwi'n gwybod di Thomason rioed i chwarae yn Merson Traff o blaen. Mae wedi cael un gêm i Bolton yna, dwi'n wedi chwarae yn Wrecsam. Dyna'r peth, oedd rhan o'r cyfuniadau ar y cae wedi chwarae fe'n gilydd nag oedd ac o'r rhan mwy yn nhw ddim wedi chwarae am 5 wythnos. Oedd Oli Rathbone wedi chwarae trwy'r tymor. Felly, dwi'n teimlo chydig am y chwaraewyr na chwarae, achos oedd y teimlo fod wedi cael ei taflu o dan y bws sydd yn idiomau Cymraeg gorau. Achos gafon nhw'n cyfle i'r raddau, a mae rhywun fel Nathan Broadhead, falle wedi cael un anodd i gael yn ôl i fewn y tîm, ar ôl chwarae na iawn yn erbyn Rhydychen. Ti'n meddwl bod y ffaith bod gêm nos Fawrth a nos Wener wedi cael effaith yna fo? 2 gêm agosach at ei gilydd nes y ti ddisgwyl? Dwi'n meddwl,
cwbl o bethau. Dwi'n meddwl, at y tîm nath o ddewis yn deud wrth fi fod o gymaint o ofn gorfod chwarae Connor Cody mewn gêm gyngrair. Oedd o'n ddim yn mynd i chwarae Brunt na Hyam. Wedyn, oedd o'n gorfod meddwl sut dwi'n mynd i allu cael tîm sydd ddim yn rhoi fi mewn penig o fod un anaf i ffwrdd o roi Connor Cody ar y cae. Felly, oherwydd hynny, oedd wedi spwcio, nath o ddeud yn y cyfweliadau gyd o fod Lewis Brunt i brif o fod Doyle wedi cael cerdyn coch. Ond dim ond un gêm a Doyle, allan ar ôl gêm Caerdydd. Ond oedd o bron di newid y tîm i gyd a di penderfynu, a nath o ddeud ar ôl gêm nos Wener, fod o'n dall fod y tîm nos Fawrth yn un gwan. Oedd o beth wedi dweud hynny cyn y gêm, ond oedd o'n i bob pwrpas yn gwrthod be o'r chwaraewyr pan oedd bobl yn deud, a oedd o'n deud falle bod y chwaraewyr. A mae'n deg, oedd nhw ddim wedi chwarae fo'i gilydd ac oedd nhw ddim yn wedi chwarae digon o funudau mewn gemau cystadleuol nag oedd nhw wedyn. Felly o'n i'n teimlo'n chydig gyflyn ac yn siomedig. Felly, fel ddath yn dweud, dwi ddim yn flin, ond dwi'n siomedig. O'n i chydig bach yn ddau. Ac oedd o'n ddiddorol yn y turf cyn y gêm nos Wener yn erbyn Coventry, o na sawl person yn teimlo chydig bach yn flin efo Parky am y tîm nath o benderfynu ddewis. A hefyd, dim yr usual suspects, mae'n rai sydd yn cwyno am Parky drwy'r amser, ond oedd rhaid yn salogion. Felly oedd o chydig bach o gamble, dwi'n meddwl, gen Parky i bigo tîm mor wan yn erbyn Caerdydd, ond oedd o angen perfformiad go iawn ar nos Wener yn erbyn Coventry i hanner cyfiawnhau y penderfyniad. Dwi'n dal yn meddwl sy'n well gyda'i fod yn rownd yr wyth ola, a fyswn i wedi cymryd buddigoliaeth yn erbyn Caerdydd dros Coventry, ond oedd nos Wener yn noson arbennig ar y cae ras, ac oedd o'n perfformiad arbennig o dda, fyswn i dweud. Beth dy deimlad ydi efo'r... Ie, dda'n ni'n greit. Dda'n, really. O'n i yn teimlo hanner amser, da ni wedi cael cwpl o gofleon rwan, a dyna ni lle. A wedyn oedden ni symud, oedden ni dda iawn hanner cyntaf, oedden ni hyd yn oed yn well. Yr ail hanner. Cyboredd a Windass sy'n wedi gwneud lot hanner cyntaf na, o Brian a mwy o sydyn, maen nhw'n troi y peth, a oedden ni'n rheoli, a oedden ni'n ffendio bylcham bob man. Dwi'n meddwl mae Coventry'n chwarae yn disiwtio ni, ond oedd digon o le rhwng yr amddiffyn a canol y cae. Gret oedd yr awyrgylch yn well na dwi'n gofio blwyddyn y ddwy, o'n i'n hapus iawn yn cerdded adre noson yna. Oedd o'n teimlo fel, oedd yr awyrgylch, falle game Charlton pan nath Nathan Jones galw yn syrcas lle oedd awyrgylch tebyg llynedd, ond oedd o'n teimlo yn ôl i awyrgylch gemau Bore Mood a Notts County oedd y lle yn bawnsio. A dwi'n cofio ti ddweud cwbl o wythnosau yn ôl, mae'n anodd i'r dorf ddod i garu'r chwaraewyr newydd yma fel oedden nhw'n caru Merlin, Palmer, Elliot Lee, ond dwi'n meddwl falle fod nos Wener wedi bod yn gam fawr i newid hynny, achos mae'n anodd iawn pidio edmygu rhywun sydd yn sgorio hat-trick perffaith, a mae hyd yn oed cael yr un chwaraewr yn rhoi 3 assist i'r un person am hat-trick, allan hyn o'n mwy anghyffredin. Sut oedd ti'n teimlo am y gêm ar ôl? Mwy na hapus, o'n i'n rhyfain digwydd bod, o'n i wedi bod yn y Stadio Olimpico ar y nos Fercher, watch y Roma yn erbyn Parma. Ac o'n i'n cefn taxi efo tua 20 munud i fynd. A Cifo Mors Corri'r Trydedd, so oedd o'n Forza Wrecsam oedd hi yn cefn y taxi. Ond, y peth oedd nath blesio fi'r, mae'n swnio fel bod nhw wedi cael noson yn y cae ras, dyn nhw wedi cael ers dipyn lle, neu Prydain yn y cae ras. Mae wedi bod chydig bach yn fflat yn yr gemau dwythas ni ddeud o ran di'r awyrgylch yn cweit be oedd o. Dwi'n meddwl achos bod yr gemau mor gystadleuol wrach ac yn acos felly. Ond
oedd o'n swnio fo bach o Bartinos Pennod Sadwrn, ac oedd hwnna'n yn gret, ac oedd perfformiad y tîm yn adlewyrchu hynny hefyd. Dwi'n meddwl neith o droi allan i fod yn gymryd pwysig iawn i ni. A ni'n sôn yn gynt, mae yna rhyw 7 tîm ar dop y gyngrair, a wedyn mae yna 8 tîm, yr ail dreianau, sam ond drwy 3 pwynt yn gwahanu nhw 4 pwynt, a wedyn mae yna dreian o'r tîmau ar y gwylod sy'n mynd i falle fo'n brwydro am dod allan o'r gwylodion e. Felly, da ni'n di seithi fynd i'r tabl na dim byd, da ni dal yn ail y 15, di'r safle'r gyngrau ddim yn wych, ond da ni reit yna yn y treian canol, yn yr ail dreianau, mae'n driffwynt anferth rili, dydy, ond neb yn disgwyl pwynt. Yr un o'n ni ar y pod yn disgwyl ni gael unrhyw beth allan o'r gêm, dydy gwir. A beth sy'n plesio fi fwy na dim ydy faint o bwyntiau da ni wedi ddwy'n oddi wrth tîmau ar top y gyngrair. Dwi'n meddwl y Preston, Hull, da ni wedi cyrraedd nhw'r cwpan. 3 pwynt oddi ar Coventry, pwynt Real Middlesbrough. Da ni'n gwbl gysadleuol yn y gyngrair. Ac yn gwella, dwi'n meddwl, Windass di gwella i gêm ers nos Fawrth 100%. Oedd o'n mynd i chwaraewr y godd o yn yr ail hanner yn erbyn Caerdydd. Felly, yndi, addawol iawn, a cyn belled y bod ni dal i wella, ddim yn cael gormod anafiadau, mae'n argoli'n dda iawn. Nes ti ddeud wythnos diwetha, bod ti disgwyl i gyda Caerdydd o flaen y Coliseum 3 ochr, sef y Caer As, gan fod ti'n rhywfain, dwi'n meddwl bod yn addas sôn am hynny. Doedd o ddim cweith fel y nos Fawrth, ond mi oedd o'n teimlo felly nos Wener. A mae rai fi ddeud, oedd o'n neud ti fel, os gewn ni cop efo 7,500 o bobl yn y cae na, bydd o'n lle anodd iawn i dim edod. Ac oedd o'n ddiddorol, na Rob McElhenney roi neges allan y dod, yn ôl sôn, Sean Harvey di sôn hefyd, yn deud pa mor bwysig oedd y dorf a pa mor bwysig iddyn nhw gadw hynny mlaen, achos chydig bach o bwysau eto yn codi ar Phil Parkinson ar ôl y gêm Caerdydd na. Ond mi oedd yr awyrgylch yn ei gwahaniaeth yna, hyd yn oed Frank Lampard sôn amdano fo hefyd fod o wedi gwneud gwahaniaeth. Hefyd, os da ni yn ennill nos Fercher yn Portsmouth, mi fydda ni wedi cyrraedd ers i ni gael garfan at ei gilydd, ers toriad rhyngwladol, y ffenest dros glwyddo, mi fydda ni wedi cael pwynt a hanner y gêm. A dyna sydd yn rhoi ti yn y play-offs. So da ni chwarae ar y lefel yna, ar y funud 7 pwynt mewn 2 gêm yn erbyn 2 dim ar frig yr adran. Felly mae pethau yn dechrau edrych fel bod nhw'n symud i well gyfeiriad. Ond oedd o dal 2 beth, o penderfyniad Parky yn erbyn Caerdydd, un yn rhoi pwysau arno fo, ond i fi oedd o hefyd yn deud, mae Parky yn mynd am y gyngrair, achos os oedd o fel fod ni'n mynd i fod yn y canol, fysa fo wedi mynd am y cwpan y gyngrair o bysa mwyn dod â sylw fel rhywun sydd wedi bod yn y ffeinal ei hun. So, sut wyt ti'n teimlo ar ôl diwedd yr wythnos wallgo? Fysa well gen ti gyda Coventry neu Caerdydd efo'r, ac wyt ti'n hapus? Dwi'n hapus. Dwi'n meddwl Parky yn iawn. Dwi'n meddwl mae'n bwysicach. Ti'n meddwl, os o'n i wedi rhoi tîm crin efo'n Caerdydd y colli, sy'n wahanol. Mae Caerdydd yn chwarae Chelsea, mae'n neis iawn i ni, ond dyna ni 3 pwynt rwan, gyda ni bach o momentum, os gan i rhywbeth nos Fercher. Gret, da ni'n mynd i fod yn edrych i fyny a ddim i lawr wedyn, dwi'n meddwl. Dwi'n hapus efo ffordd mae pethau wedi mynd. O'n i'n hollol wrong efo be ni wedi broffwydio, ond dyna ni. Ie, mae o'n, dwi'n meddwl, allith Parky gysgu dawel, ond oedd o'n penderfyniad dewr, achos os da ni ddim wedi curo, wel, ddim wedi cael gêm gyfartal yn erbyn Coventry, dwi'n meddwl os yna lot o bobl yn cwyno pam oedd wedi gwneud y newidiad yna yn erbyn Caerdydd, ond gam o'n nhw wedi chwarae mor dda, a wedi cael hyn o mwy pwysig gael y triffwynt, oedd o'n cyfiawnhau y penderfyniad i bob pwrpas y dwy. Mae werth deud hefyd fod Gus Williams wedi dod i'r clwb o Cymdeithas Peldroed Cymru i fod yn arwain yn yr academi, felly mae hynny'n beth da. Ac hefyd mae
da ni wedi cael cyfarwyddwr peldroed yn merched yn cyrraedd wythnos yma, sydd yn dangos fod y tîm yn merched yn cymryd pethau o ddifri. Beth ti'n meddwl am hynny, Arwel? Ie, mae'r tîm y merched fel dyn ni wedi crybwyll yn i weld fath sy'n wedi troi cornel, dwi'n meddwl, o ran y canlyniadau, o ran perfformiadau, o ran, sicr o'n y chwaraewyr maen nhw wedi dod i fewn y tymor yma. Maen nhw jyst i weld y chwaraewyr o safon dipyn uwch na nath nhw arwydd o llynedd. Canlyniad gwych eto, di Sul yn erbyn TNS, dwy gol i ddim. TNS yn gystadleuol iawn yn ystod y ddau dymor dwytha. Ond mae'n rhywbeth yn edrych ar y fixtures, mae'n gynnwch chydig bach o doriad o ran y gyngrau rwan, mae'n gynnwch Pontypridd, llawn disgwyl yn y gyda Pontypridd, a wedyn maen nhw'n edrych ar y rynyn cyn y toriad wedyn, Curo Caerdydd, awrach bod nhw'n eistedd ar fydd gyngrau yn de, bod mae'n dod i'r tori'r gyngrau felly. Na, mae gyda nhw wir gyfle, mae'n beth braf clywed bod nhw'n cymryd y tîm o ddifri, achos dwi'n meddwl, dyna'r un agwedd o ran perchnogion, o ran y cwpl o y dymhorau diwetha, dyn nhw rili wedi buddsoddi, dyn nhw sicr ddim wedi buddsoddi fel maen nhw wedi buddsoddi yn y tîm y dynion o ran arwyddog yn y blaen. Felly mae'n braf clywed bod yna gamau'n cael ei cymryd i ddangos chydig o gynnydd a symud ymlaen ar y tîm y merched. So mae'r canlyniadau'n dod, a felly mae'n arwydd da bod pethau'n gwella. Ie, efo'r oedden ni ar ôl i ni golli yn ffeinal Cwpan Cymru yn erbyn Caerdydd, diwedd tymor diwetha, oedden ni'n dweud bod o'n gwestiwn fawr o'r i'r Wrecsam, oedden nhw eisiau cymryd y cam ymlaen yna, a fel arfer y dweud, bod nhw wedi dangos hynny yn dod â gwell chwaraewyr i fewn. Y Caerdydd wedi gadael, ond wedi, so dwi'n cael o'n cael, achos Caerdydd ar y chwarae Caerdydd, ond wedi dod â rheolwr newydd, Mark Wales rwan cyfarwyddwr peldroed, oedd efo'r FA yn Lloegr ac yn Chelsea. Wedyn, maen nhw'n dod ar enwau yma o fewn, felly wyt ti'n teimlo fod y tîm wedi troi cornel? Dwi'n meddwl bod gynnu nhw un llygad ar y wobr fawr, sef chwarae'n Ewrop. A wedyn ti'n meddwl, unwaith ydyn nhw'n gweld hynny, os yna ni gyflawni hynny, wedyn ti'n mynd i gael mwy o fuddsoddiad. Does am limit. Dwi'n meddwl bod hynny'n fwy tebygol na ni symud i Loegr er enghraifft, felly mae'n bwysig bod ni'n cyrraedd hynny. A gweld beth i gweddill. Dwi'n meddwl bod yna lot o gamau ar y ffordd, ond da ni'n sicr wedi symud ymlaen o beth yna tymor dwytha, fel oedd Arwel yn dweud. Ydy, da ni gyfartal ar pwyntio fo Caerdydd, Abertawe, un tu ôl, felly mae'r tri tîm yna dechrau, wel, ar ôl disul, mae TNS chydig bach ar ei hôl i rwan yn dydi, felly, ond mae yna, mae'r tîm dynion TNS di dangos, os ti'n cael ei fewn i Ewrop yn rheolaidd, mae yna gyfle i fuddsoddi a cryfhau yn does, felly ti'n gallu gweld y model yna yn dechrau ffurfio yn dwyt, felly mae'n edrych yn gyffroes iawn. Ddim yn merched, ond mae'n mynd i fod yn dymor cyffroes, achos dwi'n meddwl fedrwn ni ddeud rwan, da ni'n mynd i fod yn gystadleuol yn dydyn, mae hynny yn y cwpanau ac yn y gyngrair, felly mae yna gyfle ennill cwpan go iawn. Dim cwpan i gael nos fercher, ond gobeithio fydd yna dan gwyllt ar y 5 o Dachwedd yn Portsmouth. Nhw wedi colli 4 gol i ddim ddydd Sadwrn. Wyt ti'n teimlo fydd Wrecsam yn cario ymlaen efo'r momentum, neu ydy gêm gyfartal ddim yn ganlyniad drwg oddi cartre, Arwel? Dwi'n meddwl, mae'n rili bwysig cadw'r momentum. Dwi'n meddwl, mae'r gyngrair yma am cyfres o ganlyniadau yn ytrach na perfformio'n dda. Dwi'n meddwl, os ti'n cael dy big win, mae rhaid ti ddilyn fyny wedyn, achos os ti'n colli, ti jyst yn aros yn stagnant yn ganol y tabl na fel da ni ar hyn o bryd. Os da ni am wneud push am yr 6-7 ucha, dwi'n meddwl haid ni roi cyfres o ganlyniadau. Mae gennym ni gyfle, di Portsmouth ddim arediad da gwbl. Un maen nhw wedi ennill yn y 10 dwytha, dwi'n meddwl. Di ennill colli tair yn ôl, felly dyn nhw'n
chwarae'n wych, tu ar gwylodion ema nhw. Mae hwn yn gyfle nos Fercher. So gawn ni weld yn anffodus fyddai yn glan llyn, yn y dŵr oer. Dwi wedi dod o gorau dod o hael y Colosseum a bita pizza, pasta i ddŵr oer llyn tegid. Felly dwi ddim yn gallu mynd i'r gêm, ond mae'n gyfle. Dim ond pawb yn holliach. Bydd o'n ddiddorol gweld sydd Doyle yn dod yn ôl i mewn, rhaid gan i sôn am y tîm yn munud, ond a wrth gwrs mae gêm Charlton hefyd dydd Saturn dydy, mae honno'n gêm fawr. A gobeithio nhw'n ni gadw'r sŵn i fyny yn y cael ras. Mae rai fi ddeud, os un man brafiach yn y byd a glan llyn, ac yn mis Tachwedd, dŵr ddim yn rhy oer. A dŵr y boeth i gael Caerdydd. Ond ydy, mae'n chydig bach o wahanol i rhywun yn hynny. Mae Portsmouth wedi cael cwbl o anafiadau, ond oedd y rheolwr ddim yn hapus ar ôl nhw'n golli. Nath y rheolwr i hun efo nhw'n lwcus i golli penna'r gol i ddim. Lle wyt ti'n disgwyl iddyn nhw bownsio yn ôl. A beth ti'n disgwyl gan Wrecsam, os mae'n anodd weithiau chwarae'n dda ar ôl chwarae dda yn y gêm cynt sydd ydy. Mae cadw nhw'n anodd. Mae wedi gyda'r Gymraeg yma fyswn i'n dweud. Roedd yr allan am i gem nhw, mae gemau nhw, mae gen nhw wendi efo cicio gosod y stwff. Gysyn ni'n gobeithio bod ni'n gweithio ar hynny, cicio cornel a rhoi Kiefer Moore yn ei chanol ni. A gweld sut llyn nhw ddelio efo hynny. Dwi'n meddwl bod nhw'n dod efo'r agwedd. Reit, da ni wedi colli tair ar ôl i gilydd. Chwarae, fysa nhw'n cymryd pwynt. A nabod Parky, sy'n cymryd pwynt. Nabod yr adran. Bydd gêm gyfartal, un. Dwi'n meddwl, os ni'n cael 4 pwynt o'r 2 gêm, mae'n un oce, mae'n golygu bod ni'n edrych ar ei fyny, ddim edrych i lawr yn dydy. Wel, Arwel, mae efo'r disgwyl damp sgwib yn hytrach na tân wyllt go iawn. Ond, wrth gwrs, mae'r gêm yn erbyn Charlton, a mae'na dipyn o hanes rhwng Wrecsam a Nathan Jones. Wyt ti'n disgwyl unrhyw newidiadau'r tîm ar gyfer nos Fercher? A falle fwy diddorol, be fydd Phil Parkinson yn gwneud ar gyfer Sadwrn? Dwi'n rhaid gweld tincro chydig bach, wrach neithoedd oedd George Jobson yn ôl i fewn nos Fercher. Dwi'n mynd gwybod faint o funudau sgen Matty James, really. Ydy o'n gallu chwarae 2 gêm yr wrthnos, dwi ddim yn gwybod. Dwi'n meddwl ar ei orau, a pan mae'n ffit, mae Parky yn licio dewis Matty James. Felly, dwi'n meddwl wneud Dobson ddod i fewn i'r canol na. Ond sy'n ni'n newid gormod, really. Ydy Doyle yn dod mewn, ydy'r llall, achos mae o'n dod nôl o'i suspension y dydy, felly sy'n ni'n tybio neith o ddod nôl lle sgar orach. Di o'n di wneud lot yn anghywir. Dwi'n disgwyl gweld o wrach yn ôl dydd Mercher. Sy'n ni'n gwneud newidiadau arall. Brodau ydy'r llall, dwi'n meddwl bod Parky'n licio dechrau fo. Dwi'n licio dod, wel, nath o'n dod o farnodd y gwbl erbyn Coventry naddo, so dyna'r unig ddau newid wrach Cal Doyle a Dobson i fewn i'r canol na. Dwi'n meddwl, i ddechrau fo werth dweud bod Dan Sca wedi chwarae'n dda iawn. Oedd ymlaen y Middlesbrough Hebron bydd wedi chwarae'n dda iawn yn erbyn Coventry. A dwi'n meddwl bod bobl yn anghofio, mae fo ddod i fewn i'r gêm enfawr yn tymor diwetha yn erbyn Blackpool a fod yn chwarae yn erbyn Charlton. So mae o wedi bod yn chwarae pam da ni wedi chwarae ar ein gorau yn y gemau yna. Ond swn ni'n syni bydd Callum Doyle yn dod yn ôl. Sôn am Matty James i chwarae dda iawn yn y gemau diwetha yma dydy. Nos Wener oedd y tro cyntaf i Sheath a James chwarae fo'i gilydd. Fel ti'n dweud, gêm gyntaf i George Dobson beth yw'r chwarae, beth yw'r dechrau. Felly, beth ti'n meddwl mae o'n debygol yn neud efo'r? Dwi'n gweld o'n gorffwys Sheath, oedd o'n edrych di blino i fi. Da ni'n gwybod bod mae gen i broblemau ffitrwydd yn does. Wedyn, sy'n ni'n disgwyl falle newid yna. Dwi'n dal yn gweld sy'n mae Broden yn ffitio fewn o fe yma. Os yna nos Wener yn math o gêm i ddod efo ymlaen, ond mynd am Smith, nath oedd i ar y fainc.
Na, neith o sticio at yr un tîm, dwi'n meddwl, a wedyn falle newidiadau ar gyfer disad yn gweld sy'n ma pawb, a ydy o'n gyfle i Rathbone gael chydig o funudau. Dwi'n gweld sut ti'n cael munudau i Rathbone heb ail dîm mewn ffordd. Wedyn, dyna'r cwestiynau i fi. Lle. Dwi'n meddwl bod y werth deud o Broded oedd chwaraewr y gêm, yn y gêm yn efo'r rhyd yched, nath o sgorio. Felly mae gen efo rhywbeth i gyfrannu, ond nath Jos Windas gael gêm dda iawn, ail hanner arbennig o dda. Allai ddim gweld o'n newid y tîm. Sa fo'n neis ar rhywbwynt gweld Broded a Windas a Mo ar y cae efo'i gilydd, ond allai'n gweld o'n newid o ar nos fercher oer yn Portsmouth, felly dwi'n cytuno fo chi. Felly, Arwel, efo wrth i sôn falle gêm gyfartal a ennill yn erbyn Charlton, be wyt ti'n ddisgwyl? Dwi'n mynd am y 4 pwynt na yn y ddwy gêm, a dwi'n meddwl na 3 gawn ni'n erbyn Portsmouth a gawn ni gêm gyfartal yn erbyn Charlton. Sy'n ni yn fwy yn hapus efo hynna, na i ddeud 2 gol i 1 yn erbyn Portsmouth, a nawn ni gael 2 gol yr 1 yn erbyn Charlton ar ddydd Sadwrn. Mae Charlton yn chwarae dda, gêm anodd, a mae Nathan Jones, fod o'n berson hawdd iawn i'w fideo licio, diarol o fod yn llwyddiannus, ond dwi'n meddwl allan ni gael digon i ennill yn Portsmouth hefyd, achos maen nhw'n arrediad gwael, a os da ni o ddifri am edrych i'r gemau ail chwarae yna, a dyna beth ddiddorol, Josh Windas yn ei gyfweliad ar nos Wener yn deud yn bendant, dyna beth da ni'n mynd am, a dwi'n meddwl mae Park i di dangos hynny efo'i benderfyniadau wythnos yma, felly 2 gol i 1 i ni yn erbyn Portsmouth, a dwi'n meddwl allan newn ni digon i wneud i Nathan Jones ddyfaru ei sylwadau am y syrcas, achos ar ôl yr awyrgylch nos Wener, dwi'n meddwl, mae o just y person da ni angen i ysgogi'r dorf. Felly dwi'n mynd am 6 phwynt a bydd i gael 2 gol i 1. Felly, disgwyl digon o da yn gwyllt, a mwy na hynny, gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gol.